Krista te kin thu te bung kwa na chen hi na tui kep lung lutak zon angin kan zong tur ani a khovel mi ten sum don na hmuna an zon dan anga zong tur ero chu kan nilo aman kan pek tur po rang ka chak emo tangkarwa emo anilo chungte chu pathian ta vek ani si a ti salam thila emo tharau lam thila emo a din hun o om chelwanga chandam na chu dong tura inshia na ilo nei chin ani chuan chu tiang ngai dan chu nol vek ro pathianin ilaka adu chu idu thlan na nge ya athu oi ani a iswal te sim turin adu bok che anne tu apiang kalal thut pha a ka hne na ka thut tirang keipu in ka hne a kapa hne na alal thut pha a ka thu angkhan ti in Christian minshil vanram tui kep lung zong reng anga lang mi chen khatte an oma an thil chin dok lak chasi lote sim tumna ero chu an nei si lo chu mi te chuan an thin lunga Krista a chen theina na an nun swal an thi sandu mya lo awangin tui kep lung hlu an zong mo zo ngai lo khovel thil ngai nat na an nei te an thil tum thiang lim si lo te an nol thei lova ma ni in phatna le in hlan na kunga Krista zui turin ma ni cross put an tum heklo Christian ni angreng ni chiang chia silo vanram po nai ve fu angalang ma se lu thei silo te an ni a chandam ni lek lek ni tluan tling silo te hi chu boral chel ni mai lovin boral hlau an ni jok tui kep lung chachi zong tu sumdong mi te khin thu hian zirtir poimo tak pahni anei vanram zong tu te ani ba ka Krista a mi bote ron zong chuak le tu entir tu ani bok tui kep lung cha zong tura wana changa lo chuk Krista chuan swala bo to mishing te a hian tui kep lung man tam chu aron mu a swalin ati bol hlo le ti chiat nu mishing te a hian tlan tlak aron mu ani setana neina indo na mun lo ni reng chin mishing thinlung mangai na thil ti theina in aron chan chwa tak hi chandam tu tan swala tlove ngai lo te ain an hu jok dai ani mishing te hi bollo lut na reng nei lo angin pathianin a en lova mangai na awanga Krista a mi eng ang nge an ni thei ti zongin pathian chuan a en jok ani leile van hausak na zong zong khom vekin tui kep lung leinan ada cha a isuan tui kep lung a mu ve le alal lukhuma ada le ta ani lalpa an pathian chuan an ran rual te angin chung nia chuan an ma ni a chan him anga lal lukhuma lungte angin heram chunga hian a choi sangang ro chuam ka siam ni a chuan ka ta an ni ang sipai hote lalpa chuan ati tui kep lung man tam Krista vanram ro hlu chu nei thei kan lo ni reng mai ti ngai tua fo kan mamo khop mai chu tui kep lung chachi kan hne na ron tar lang tu chu tharau thiang hlim ani van thil pek zon hun le mu hun lo om chin hi tharau thiang hlim thil ti theina hun ani Krista huna khan mitam takin chanchin chashil an ngai thla a ma se zirtir na dik lo ten an rilru ati thimsak awangin Galilee mi zirtir tu in ngai tlom takha pathian tir ani ti shiana an nei hau lo nima sela Krista van lon nu a min soipui tu na thok tura lal chut pha a chut tir ani kha tharau thiang hlim le buak ani ta ti puan chhuana ani a Pentecost ni ya khan tharau thiang hlim chu alo thleng ta ani kha Krista thu she tu ten chandam tu thia thole a thil ti theina chu an puang dar ta chiama Krista mel matina an lo bum te ril ru thim zo to po chu van engin azuk kap eng tabuka Krista chu Israel te swal sim tir tur le ngaidam turin pathianin lala le
chandam tuwa atan ading lama achoi moita ti chu an muta ani sima alama kalapiang te hne na pek tu ro hlu a hlut zia te sen lo keng tu van ro puina in a hwal pap chu an mu a chuta tir ko ten pa famal nei chun ro puina thu an han puang dar zui ta a mi sang thum la in an swal hriat chian na an neya mi swal le bol hlo mai an ni an hriat chian rualin Krista chu an thian le tlan tu ani ti mu fia na an nei buk mishing te chunga tharau thiang lim lo thleng thil ti theina zara Krista choi san le choi moi alo ni ta ani ring tu ten Krista chu an boral lawa chatwa nun na an nei zok nan mol pho na te shiom na te thi na te tuar tu ani ziarin na mitin an muta mishing lwa leilung zong zonga kol kil thlenga mi te hne na thi na ata thole chandam tu chanchin lom om chu puddar chan anita a giltin giltang achangin piang thar ko shana lo lu thum hum te chu mu tur an om tareng ani tui kep lung zon na a miswal ten Christian te chu an ron zom ve a ti chuan chu mini a chuan an zinga michhia tha te po chu Davida ang an lo ni to anga an ma a lalpa van tir ko ang an lo ni ang tia lo shit lok chu a thleng fam kim ta ani Christian tinin rin na a an u naw te nuna pathian mangai na le midang te chunga that chwa na nun an mu a an za in tuina thumun an nei thil pakhata an in chung khom veka zai khatin an luang za dial diala an tum ber chu Krista nung chang ang nei le aram ti zau zel tura rongbol na tho ani aring tu mi puite chu ril ru mun khat le ngai to mun khatin an om tir kau te chuan oi om takin lali swa thole thu an sha tir china an za achunga khongai na na satak a om a chandam mek a piang te chu lalpan ni tin an hne na atel tir zel chin ring tu mi puite chu Krista tharavin a khoi hara tui kep lung man tam chu an chhar ta he thil thleng ang hi thil ti theina na sale zwal nen ala thleng le don Pentecost nia tharau thiang him le buak kha ruah masa ani a chu aya na sazokin ruah nu nung ala sur don tharawin kan dil le kan pom thei hun anga grenga tharau thiang him thil ti theina vekin Krista chu afam kim na ne na apuan zar hun a le dona chuti huna chuan mi ten tui kep lung hlut na an chet chiang to anga tir ko pola angin katana hlok na tura piang te chu chung chu Krista awangin chan na a karwata a ani tak meu mai kalalpa Krista iswasya na ro pui big zia awangin thil engkim po chan na a karwata ni te in an la au chuak ve ang